Gabe ma pandenami. Nunga be jumpangan hami tutu. Di liat ni panggabean parhorasan i, dapot hami di angka hasadaon ni roha. Di na marliat-liat hami tutu mangolophon saluhutna angka pasu-pasu ni Tuhanta Debata. Alani tutu jumpang ma tingkina, asa tutu marsiolopan hami, hami na mardongan tubu na marhula boru. Saluhutna ma do situan na torop di angka hita na mardongan tubu marhula boru. Sian hita do laho tu hita na gabe tu hita. Pos ma rohanami marhite ulaonta di sadari on. Tapatarida ma holongta marhite ulaonta di sadari on, asa tutu tarida tongam di pahotan ni ompunta i, di tona ni ompunta, i ma bona sagu-sagu marlangan i, asa gabe sisada ulaon hita, sisada las ni roha. Pos ma rohanami di ulaonta sadari on, tarlumobi di tortor ni penasehat, pangurus dohot sude saluhutna hami na jongjong dison. Asa tutu toho ma songon nidok ni natua-tua, asa huhut sirugi-rugi, angur ma bane-bane. Bane ma asi ni rohanta na martua Debata, dipasoranghon ma di hita angka roha hasadaon na marsirup-urupan di gogo nang di angka las ni roha. Pandenami, paindaman ma gondang olop-olop i.